Адӕймаджы ӕнусон бӕллиц кӕддӕриддӕр уыдис урссӕр цӕхӕркалгӕ хӕхты цъуппыты ӕмвӕз, сӕрыстыр цӕргӕсау сӕрибарӕй атӕхын, сӕ сыгъдӕг дзӕнӕтон уӕлдӕфӕй риуыдзаг сулӕфын. Хӕхтӕ кӕддӕриддӕр сӕхимӕ лвӕстой лӕджы зӕрдӕ сӕ ӕгӕрон сусӕгдзинадӕй ӕмӕ алӕмӕты фарнӕй. Раст ахӕм бӕрзонд хӕхты хъӕбысы арвӕй уӕлдай йӕ сӕрмӕ кӕмӕн ницуал ис, уыцы табуйаг Хъӕриу хохы дӕлбазыр Урсдоны комы кӕддӕр незаманты сывӕрдтой царды бындур ирон адӕмы фӕрнӕйдзаг фыдӕлтӕ. Иу таурӕгъмӕ гӕсгӕ кӕддӕр Уӕлладжыры зӕххыл цардысты Нарты ӕмдугон адӕм Царциатӕ. Уыдон самадтой ӕмбисонды фидӕрттӕ Хъӕриуы хохы айнӕг къӕдзӕхыл. Уыдис дзы къуырф лӕгӕттӕ, зӕххы бынмӕ арф ныххизӕнтӕ. Фидӕртты раззаг къултӕ уыдысты афтӕ дӕсны амад айнӕгыл ӕмӕ дзы дурӕй дуры хсӕн змӕст дӕр нӕ уыдис. Фыдӕлтӕ йӕ хуыдтой Уӕллагхъӕуы фидар. Кӕрӕй-кӕронмӕ 400 метры дӕргъӕн фидары къултӕ амад уыдысты 100-150 метры бӕрзӕнды. Хурныгуылӕнырдыгӕй дзы фыццаджыдӕр уыдис цыппаруӕладзыгон хӕцӕн мӕсыг. Уымӕй уӕлдай, айнӕг къӕдзӕхы фахсыл хурыскӕсӕнырдӕм уым фалӕмӕ уыдис бирӕ хӕдзарадон ӕмӕ цӕрӕн агъуыстытӕ лӕгӕтты мидӕг. Иуылдӕр ӕддӕрдыгӕй бӕстон амад ӕмӕ лӕгъзгондӕй. Уыдоны хсӕн ма кӕддӕр уыдис ноджыдӕр цыппар бӕрзонд хӕцӕн мӕсыджы. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Урсдоны фидар ӕмӕ Дзывгъисы фидары хсӕн уыдис бастдзинад, ома Хъӕриу хохы мидӕг цыдысты кӕддӕр лӕгӕтты хуылфыты фӕндӕгтӕ хохӕн йӕ фӕйнӕ фарсмӕ, Уӕлладжыры комӕй Куырттаты коммӕ, ӕмӕ хӕстонтӕн сӕ бон уыдис дыууӕ фидары хсӕн архайын. Таурӕгъ дарддӕр куыд дзуры, афтӕмӕй фӕстӕдӕр Хъӕриуы хохрӕбын Сухсы айнӕджы лӕгӕттӕй иуы ӕрцард Царциаты фӕстӕ ардӕм алантӕй чи рбафтыд, уыдоны раздзог йӕ бинонтимӕ. Уым, зӕгъы, райгуырд йе фсымӕр Уӕлладжыр. Уӕлладжыр куы рахъомыл, уӕд ын рахицӕн кодтой йӕ байзӕддаг кӕм ӕрцӕрой, ахӕм бынат. Уыцы лӕгӕттӕй иуы райгуырд Уӕлладжыры фырт Ос-Бӕгъатыр. Ос-Бӕгъатырӕн йӕ бинойнаг ӕхсинимӕ уыдис цыппар фырты: Цӕраз, Кусӕг, Сидӕн ӕмӕ Ӕгъуыз, номылусӕй та фырт Тидыла. Ацы фсымӕртӕй ӕмӕ Кусӕджы фырт Цъӕхилӕй равзӕрдысты Ос-Бӕгъатыры байзӕддӕгтӕ: Цӕразонтӕ, Сидӕмонтӕ, Кусӕгонтӕ, Ӕгъуызатӕ ӕмӕ Цъӕхилтӕм цы мыггӕгтӕ хауынц, уыдон. Абон дзы банымайӕн ис 300 ирон мыггагӕй фылдӕр, цӕрынц Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр, фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр ацы ӕмбисонды рӕсугъд ӕмӕ табуйаг Уӕлладжыры Уӕллаг Иры ком у сӕ фыдӕлты фӕрнӕйдзаг уӕзӕг, хонынц ӕй ирон адӕмы гуырӕн авдӕн. Ам Урсдоны комы хъӕутӕ куыд равзӕрдысты, уый тыххӕй дӕр дзурынц рагон таурӕгътӕ. Ос-Бӕгъатыры фырт Къусӕгоммӕ таурӕгъмӕ гӕсгӕ йе фсымӕртимӕ уаргӕйӕ ӕртӕ хӕзнайӕ ӕрхауд сыгъзӕрин диссаджы къус. Уый амыдта кувыны гъдаумӕ, кувӕг лӕджы хӕсмӕ. Фӕстӕдӕр йӕ байзӕддӕгтӕ дӕр уыдысты кувӕг адӕм. Рӕстӕг цыди, Къусӕгонӕн йӕ фырт Цъӕхилы фырт Дагайӕн радтой хистӕйраг хайӕн зӕхх цӕрӕнбынатӕн, хуымзӕххытӕ арвы бынаты ӕмӕ уыгӕрдӕнтӕ стыр рагъыл. Дага ӕрцард цы бынаты нысхайк кодтой, уым, ӕмӕ йӕ цот куы сбирӕ сты, уӕд дзы сырӕзт Дагомы хъӕу. Дагайы цот, дам, цӕрӕг адӕм уыдысты, уыйбӕрц хӕдзӕрттӕ самадтой ӕмӕ сӕ уӕлхӕдзӕрттыл гӕнӕн уыд хъӕуӕн йӕ иу кӕронӕй иннӕмӕ адугъ кӕнын. Дагайӕн уыдис дыууӕ фырты. Йӕ иу фырты цот сты Агънатӕ, Зӕнджиатӕ, Къарсантӕ, Себеттӕ, дыккаг фырты цот та сты Хъаратӕ, Гатаутӕ, Бурдзиутӕ. Дагом ис денджызы ӕмвӕзадӕй 1450 метры бӕрзӕнды. 1865 азы сфыстмӕ гӕсгӕ уыдис дзы ӕнудӕс хӕдзары ӕмӕ дзы царди 158 адӕймаджы. 1886 азы та уыдис дыууын дыууӕ хӕдзары, 1910 азмӕ хъӕуы цӕрджыты нымӕц схызт 308-мӕ. 1940 азы та уыдис фӕндзай. Ӕртӕ хӕдзары ӕмӕ 294 адӕймаджы. Цардысты дзы алы заманты Цъабитӕ, Касатӕ, Гӕбутӕ, Джыккайтӕ, Бигъатӕ, Буратӕ, Хнеутӕ ӕмӕ Хъуылатӕ. Дагомы кӕддӕры егъау хъӕууынгтыл зилгӕйӕ, къулты мбисонды дӕсны амад уынгӕйӕ, егъау къӕдзӕхдуртӕй арӕзт бындуртыл дис кӕнгӕйӕ, лӕджы зӕрдӕ уырдыг ӕрлӕууы, ацы архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ чи фӕцарӕзта сӕдӕгай азты размӕ, уыцы фыдӕлты кадджын номы раз. Дагомы ис зӕронд лӕгты дзуары рагон кувӕндон. Уый нымад у Рекомы ӕфсымӕрыл. Амад у егъау дуры сӕрыл. Кувӕндоны раз рагзамантӕй уыдис кусартгӕнӕн къӕй. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы ран-иу цъӕхилтӕ скодтой куывд ӕмӕ фӕндараст кодтой тохы быдырмӕ хъӕуы ӕвзӕрст хӕстонты. Балцмӕ ӕрвыст цыдис алы хӕдзарӕй иу лӕг. Уый хъуамӕ уыдаид бинонтӕн нӕдӕр сӕ хистӕр, нӕдӕр сӕ кӕстӕр. Хӕстмӕ рвыстой алы ерысты рӕстӕг-иу зӕронд лӕгтӕ хуыздӕрыл кӕй банымадтой, ахӕм лӕппуты. Фатӕй ӕхсынмӕ, бӕхыл бадынмӕ, хъӕбысӕй хӕцынмӕ хуыздӕр чи арӕхсти, уыдоны. Кӕд-иу искуы комы цӕрджытӕй искӕмӕн бӕх кӕнӕ гал исты дзаума адавдӕуыд, уӕд та-иу пайда кодтой ахӕм ӕгъдауӕй. Ард-иу хордтой лӕгты дзуары кувӕндоны раз. Кӕмӕй-иу фесӕфт, уый-иу ӕгас хъӕуы рымбырд кодта ӕмӕ-иу сын загъта: «Ныр уыл ӕууӕндын!» Ӕмӕ-иу радта исты зынаргъ дзаума, йӕ хъама, рон кӕнӕ бӕрцытӕ, цъынды. Иннӕтӕ дӕр-иу сӕ цъындытӕ нывӕрдтой кувӕндоны. Уый фӕстӕ-иу зӕрӕдтӕй исчи загътаид: «О лӕгты дзуар, мах тӕригъӕдӕй фесаф, ардӕм мах абон кӕй тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, уый». Уый фӕстӕ-иу иугай цыдысты дзуары бынмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ истой сӕ цъындытӕ. Ӕмӕ-иу зылын чи уыд, уый йӕ цъынды нал систаид, фӕлӕ-иу лидзӕг фӕци, уымӕн ӕмӕ мӕнгардӕй адӕм тынг тарстысты. Дагомы сӕрмӕ, бӕрзонд хохы цъуппыл, нӕзыджын хъӕды астӕу ис иннӕ рагон куывддон бынат – Алардыйы дзуар. Алардыйы дзуармӕ куывды фӕцӕуынц Дагом, Урсдон, Донысӕр, Цъамад ӕмӕ Зынцъары цӕрджытӕ ӕмӕ уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ. Алы хӕдзары дӕр бацӕттӕ кӕнынц кувинӕгтӕ, ӕртӕдзыхон чъиритӕ, сывӕллӕтты номыл чысыл тымбыл гуылтӕ, байсӕрдынц сӕ сыгъдӕгдӕрӕн ӕхсыры сӕртӕй ӕмӕ сӕ ахӕссынц бӕгӕны ӕмӕ физонджытимӕ кувӕндонмӕ бинонты минӕвӕрттӕ, арӕхдӕр кӕстӕртӕ. Кувӕндоны раз ӕппӕт кувинӕгтӕ иумӕ скувы дзуарлӕг. Уый фӕстӕ бӕрӕгбоны ӕнӕмӕнг хъуамӕ райхъуыса фӕндыры цагъд, хъазт. Раздӕр та ма-иу кувӕндонӕй чысыл дӕлдӕр ӕрдузы уыдис бӕхыл дугътӕ дӕр. Дагомы хъӕу рагбонтӕй ахста стыр бынат ӕхсӕнадон царды. Хъӕумӕ ныххизӕны галиуварс уыди Дагомы Мадизӕны тӕрхондон. Дагомы тӕрхоны лӕгтӕ уыйбӕрц дӕсны уыдысты, ӕмӕ ирон адӕммӕ ахӕм ныхас дӕр баззад: дӕ хъуыддаг дын Дагомы тӕрхондоны куы нӕ равзарой, уӕд дын ӕй мӕрдты бӕстӕй дӕр нал равзардзысты, зӕгъгӕ. Тӕрхоны лӕгтӕ уыдысты ӕрдзӕй зондджын ӕмӕ бирӕ чи федта, ахӕм куырыхон хистӕртӕ. Уыдон бирӕ ӕхсӕнадон хъуыддӕгтӕ лыг кодтой. Дагомы цы бирӕ мыггӕгтӕ уыди, уыдон цардысты кӕрӕдзийы ххуысы руаджы, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнгӕйӕ, кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ. Хӕхбӕсты ӕнӕ ӕнгом хӕлар цардӕй фӕцӕрӕн нӕ уыди. Хистӕртӕ сӕ хъус дардтой ӕппӕт кӕстӕртӕм ӕмӕ хӕлар зӕрдӕйы сын амыдтой сӕ рӕдыдтӕ. Уайдзӕф бакӕнын искӕмӕн йӕ рӕдыды фӕдыл нымадтой рӕстыл ас адӕм дӕр. Уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ кастысты цӕстуарзонӕй. Сыхаджы исты ӕвзӕр миниуӕг сын сӕхионау хъыг уыди ӕмӕ йын ӕй ӕргом дзырдтой йӕхицӕн. Сӕ царды алы хъуыддаг дӕр кӕддӕриддӕр арӕзт цыди фыдӕлтӕй фӕдзӕхст ӕгъдӕутты бындурыл. Ӕгъдаухалӕгыл ӕхсӕнад кодта хъоды. Фыдгӕнӕгӕн та хастой карз тӕрхон, суанг ӕй ӕппӕрстой куыдзыппарӕн къӕдзӕхӕй, Дагомы сӕрмӕ чи уыдис, уырдыгӕй. Ӕппаргӕ та йӕ хъуамӕ ракодтаид хиуӕттӕй исчи, цӕмӕй мыггагимӕ мачи фӕтуджджын уыдаид, уый тыххӕй. Ныхасы бадӕг хистӕртӕм адӕм хъусынӕй не фсӕстысты. Дзырддзӕугӕ зӕронд лӕгтӕ-иу пайда кодтой куырыхон ӕмбисӕндтӕй, дзырдтой таурӕгътӕ. Ӕрхӕссӕм ӕрмӕст иу цалдӕр ӕмбисонды, комы хистӕртӕ нын кӕй радзырдтой ӕмӕ ӕнусты дӕргъы фыдӕлтӕ сӕ цард кӕмӕ гӕсгӕ арӕзтой, уыдонӕй. Рӕстӕй цӕрӕг ӕвӕсмон у, раздзог фӕстӕгтӕн хид у. Ӕвзаг дур халы. Уисой зын сӕттӕн у, фӕлӕ иугай уисгай ӕнцон. Дӕсны дзурынӕн зонд хъӕуы, бирӕ дзурынӕн та цӕсгом. Цы зоныс, уый ӕдзух ма дзур, фӕлӕ цы дзурыс, уый ӕдзухдӕр зон. Дӕхи бауарзыны размӕ адӕмы бауарз. Дзыхджын бӕхджын у, ӕнӕдзых фистӕг. Цъӕхилӕн йӕ дыккаг фырты ном ферох дугты тымыгъы. Фӕлӕ таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй Дагайы кӕстӕр ӕфсымӕр ӕрцард Сухсы лӕгӕтмӕ ӕввахс. Йӕ цот куы сбирӕ сты, уӕд ӕрцардысты Урсдоны райдианы ӕмӕ дзы сырӕзт хъӕу Зӕронд Урсдон. Хъӕуы цӕугӕдон дих кодта хъӕубӕстӕ дыууӕ сыхыл. Йӕ иу фарсы цардысты рвадӕлтӕ, ӕмбалтӕ, Дзугатӕ, Айлартӕ, Дзыгастӕ, йӕ рахиз фарс та цардысты Челӕхсатӕ ӕмӕ Гӕздӕнтӕ. Зӕронд Урсдоны цӕрджытӕн сӕ кувӕндон уыдис Барӕджы дзуар кӕнӕ Уацилла. Уыдис хъӕуӕн йӕ тӕккӕ астӕу. Урсдоны сӕйрагдӕр мыггагыл нымад уыдысты Дзугатӕ. Уыдонӕн Цъӕхилты кувӕндоны мигъдӕуы куывды рӕстӕджы уыд уӕлдай бартӕ. Дзуар лӕг дӕр-иу Дзугатӕй уыд. Фӕлӕ Дзугатӕй Урсдоны куы ничиуал цард, уӕд дзуары лӕджы хӕстӕ сӕхимӕ райстой ӕмбалтӕ. Абоны хистӕртӕ нын куыд дзырдтой, афтӕмӕй уыдон ӕрыййӕфтой Урсдоны хъӕуы бирӕ уӕздан, куырыхон зӕронд лӕгты. Уыдон, дам, уыдысты ӕцӕг адӕм, ома ӕгъдауыл хӕст, кадджын, сӕ ныхасӕн хицау, рӕстзӕрдӕ, зӕдӕнгӕс, разагъды лӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕгъдаумӕ фсармыл хӕст уыдысты сылгоймӕгтӕ дӕр. Ам хъӕрныхас кӕнын дӕр ничи уӕндыд, чъизи фос дзы нӕ дардтой, зӕдбадӕны кӕй цӕрынц, уый ӕмбаргӕйӕ. Урсдоны хъӕумӕ хӕстӕг ис комы кадджын куывддон бынат Мигъдӕудзуар. Куыд дзурынц, афтӕмӕй йыл цӕуы ӕппынкъаддӕр 3000 азы. Табуйаг Хъӕриу хохы фахсыл ис ацы уаз бынат. Цӕуыны бар ӕм ис ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕн. Йӕ бӕрӕгбон вӕййы фӕззӕджы. Сылгоймӕгтӕ та бӕрӕгбоны рӕстӕг фӕкувынц Мигъдӕудзуарӕй чысыл уӕлдӕр бынаты Майрӕммӕ. Мигъдӕудзуары равзӕрдимӕ баст у рагон таурӕгъ. Ацы ран, зӕгъы, кӕддӕр урсдойнаг сӕрӕн лӕппу йӕ адӕмы сӕрвӕлтау тохы бацыд комы цӕрджытӕн зианхӕссӕг сау калмимӕ. Калм, дам-иу мигъы мидӕг ӕмбӕхстӕй ӕрцыд уӕларвӕй, мигъ-иу ӕрбадт хъӕуыл ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ йӕхиуыл куы схӕцыд, уӕд алы хатт дӕр-иу фосӕй фесӕфт. Фесӕфт-иу фиййау дӕр. Адӕм тынг тыхстысты, фиййау цӕуын ничиуал куымдта. Уӕд адӕмы хсӕн разынд уыцы хъӕбатыр лӕппу. Уый гӕрзифтонгӕй бабадт, мигъ-иу кӕдӕм ӕрцыд, уыцы ран, ӕмӕ уым къуыри ӕнхъӕлмӕ каст. Мигъ куы рымбӕрзта ком, уӕд лӕппу суыдта, мигъы хуылфы ма цыдӕр сау бӕндӕны хуызӕн зилгӕ-зилгӕ рцыди, уый. Ӕмӕ райдыдта дыууӕ къухӕй ӕхсаргард ӕмӕ хъамайӕ йӕ алфӕмблай цъыкк кӕнын ӕмӕ афтӕмӕй сарӕхсти, мигъы мидӕг цы уыди, уый ӕркӕрдын. Уӕд та ӕваст уыцы бӕндӕн уӕлӕмӕ сызгъордта ӕмӕ мигъ йӕхи уӕлӕмӕ систа. Лӕппу дӕр йӕ чемы нал уыд. Йӕхимӕ куы рцыд, уӕд федта зӕххыл мард калмы лыгтӕй. Адӕм фӕфӕдис сты, фӕлӕ уыцы сахъгуырд лӕппу йӕхӕдӕг дӕр нал фервӕзт. Цъӕхилӕн йӕ ӕртыккаг кӕстӕр фырты ном дӕр ферох. Фӕлӕ таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй уый та ӕрцард ӕмӕ йӕ цот рацыдысты Урсдоны комы ӕртыккаг хъӕу Донысӕры. Уыдис ын дыууӕ фырты, ӕмӕ уыдонӕй равзӕрдысты мыггӕгтӕ Хестантӕ, Бызыгтӕ, Мсойтӕ. Хъӕуы ис хъӕузӕды кувӕндон, хъӕумӕ хӕстӕг Рыны бардуаджы ӕмӕ Лӕгты дзуары кувӕндӕттӕ. Хъӕуӕн йӕ уӕлмӕрдтӕ кӕм сты, уыцы бынат хуыйны Арв. Ис дзы рагон зӕппӕдзтӕ. Ӕнӕхъӕн комы фидауц у абон Хестанты мӕсыг кӕй хонынц, уыцы ӕмбисонды бакастджын, бӕрзонд рагон мӕсыг. Донысӕры дыккаг мӕсыг хонынц Бызыкты мӕсыг, фӕлӕ уый дӕр у тынг рагон. Донысӕры алы заманты цардысты хестантӕ, азитӕ, бызыктӕ, мсойтӕ, дзбойтӕ, дзобатӕ, гӕлӕбатӕ, насхъидатӕ. 1865 азы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы уыдис фараст хӕдзары, ӕртиссӕдз адӕймаджы. Хъӕуы уыдис 13 куыройы. 1910 азмӕ адӕмы нымӕц сси 318. Ӕнудӕсӕм ӕнусы дӕр ма Урсдоны комы хъӕутӕ бӕрзонд хӕхты астӕу дардмӕ зындысты егъау фидӕртты хуызӕн. Фыдӕлты мбисонды фидыцджын ӕмӕ гениалон хъуыдымӕ гӕсгӕ аив ӕмӕ бӕстон амад хӕдзӕртты къултӕ абон дӕр ма дисы фтауынц лӕджы. Доны сӕрӕй цы мыггӕгтӕ рацыд, уыдонӕн сӕ туджы чиныгау фыст уыдысты фыдӕлты лӕгдзинад, тых ӕмӕ хъару, цыт ӕмӕ намыс, ӕфсарм ӕмӕ ӕгъдау, уӕздандзинад ӕмӕ хиуылхӕцындзинад. Ӕмӕ ма абон онг фыдӕлты фарны хӕрзтӕй ныры фӕлтӕры зӕрдӕйы цы баззад, уыдон бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ бабӕстон кӕнын у алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр хӕс. Дагомы фарсмӕ Цъамады хъӕу куыд равзӕрд, уый тыххӕй та баззад ахӕм таурӕгъ. Ос-Бӕгъатыры фырт Къусӕгоны фсымӕр уыди Сидӕмон. Уымӕн йӕ фырт хуындис Цӕсмӕт, уый фырт Хӕмит. Уыдон цардысты Уӕллаг Уыналы. Иу рӕстӕджы Хӕмиты фыртӕн Тутт ныууагъта йе фсымӕр Мӕсыччы Уыналы, йӕхӕдӕг та ацыд Дагоммӕ. Уым ӕххуырсты бацыд Хнеуы фыртмӕ ахӕм бадзырдимӕ. Ӕнтуд хъуамӕ Хнеуы фыртмӕ фондз азы фӕцыдаид фыййау, уый фӕстӕ хъуамӕ Хнеу радтаид йӕ чызджы Ӕнтудтӕн. Ӕмгъуыд куыд хӕстӕг кодта, афтӕ Ӕнтуд катайы бацыд, кӕм ӕрцӕрдзысты йӕ бинойнагимӕ, ууыл тыхсгӕйӕ. Мидӕгмоймӕ бацӕуын худинагыл нымадта ӕмӕ йӕхицӕн цӕрӕнбынат равзарынмӕ Дагомы сӕрмӕ Габайы рагон мӕсыджы размӕ схызт ӕмӕ уырдыгӕй фӕйнӕрдӕм афӕлгӕсыд. Ком уыд йӕ быны хъӕдӕй ӕмӕмбӕрзт. Йӕ цӕст ӕрхӕцыд дардгомау хъӕды астӕу стыр бӕрзонд дурыл. Бабӕрӕг ӕй кӕнон загъта ӕмӕ уырдӕм фос аскъӕрдта. Дуры бын разынд стыр лӕгӕт. Таурӕгъ куыд амоны, афтӕмӕй фос уым баривӕд кодтой. Ӕнтутт йӕхицӕн ӕрдыгъта къусы дзаг ӕхсыр, йе мбис ын бацымдта, иннӕ ныууагъта ӕмӕ йӕ нымӕтыл бафынӕй. Иу рӕстӕджы куы рыхъал, уӕд кӕсы ӕмӕ диссаг, ӕхсыр та ногӕй йӕ былтӕй кӕлы, бацахсти. Йӕхӕдӕг дӕр цыма сойджын хӕринӕгтӕ фӕхордта, уый хуызӕн ӕфсӕст уыди. Ам бӕркадджын бынат кӕй у, уый бӕрӕг у, ахъуыды кодта Антут, цӕй мӕ йӕ мӕ каистӕй ракурон. Афтӕ бакодта, ӕмӕ йын Хнеуы фырт дӕр йӕ курдиат сыххӕст кодта. Ӕгайтма мӕ чызгимӕ махмӕ хӕстӕг цӕрдзыстут, зӕгъгӕ. Уыйадыл Антут Хнеуы чызгимӕ ӕрцард дуры бын лӕгӕты. Уый фӕстӕ уыцы ран хуссарырдыгӕй скодтой хӕдзар. Рацыд рӕстӕг, ӕмӕ Антуттӕн фӕзынд цот, авд лӕппуйы ӕмӕ цыппар чызджы. Йӕ ӕвзӕрст зӕхх схъӕу ис, ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой ном Цъамад. Антутты фырттӕй рацыд мыггӕгтӕ: Уырымтӕ, Пагӕтӕ, Кӕсӕбитӕ, Созӕтӕ, Тотыктӕ, Бирӕгътӕ, Датитӕ. Уыдон абон сты ӕрвадӕлтӕ. Цардысты ма Цъамады алы заманты Хъайттатӕ, Тлаттӕ, Уататӕ, Бицъотӕ, Тохсыртӕ, Борӕтӕ, Черчестӕ, Дзӕрӕхохтӕ, Мадзатӕ, Ханайтӕ, Гагкайтӕ, Тӕбӕхсаутӕ, Цӕрукъатӕ ӕмӕ Хъайыртӕ. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ ам цардис Цӕразоны байзӕддаг Гӕркъа дӕр. Уый фырттӕ Туа ӕмӕ Уалыйӕ равзӕрдысты Туаты ӕмӕ Уалыты мыггӕгтӕ, ӕмӕ уыдон фӕстӕдӕр ӕрцардысты Мамысонгомы. Ӕнудӕсӕм ӕнусы Цъамады уыдис 47 хӕдзары, 455 адӕймаджы. 1910 азы сӕ нымӕц схызт 700 адӕймагмӕ. Уый хӕхбӕстӕн у тынг егъау хъӕу. Абон уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, ацы ран уыйбӕрц адӕмӕн куыд фаг кодтой хуымзӕххытӕ ӕмӕ уыгӕрдӕнтӕ. Цъамады хъӕу кӕд равзӕрд, уӕдӕй абонмӕ раивтой ӕппынкъаддӕр 15 фӕлтӕры ӕмӕ рацыд 500 азӕй фылдӕр. Чи зоны, кӕцы заманы дзы амад ӕрцыд, абон Черчесты мӕсыг кӕй хонынц, уый. Хъӕуы астӕу хохыйас дуры сӕрыл амад, уый уыдис кӕддӕр авдуӕладзыгон. Афтӕ бӕрзонд, дам, уыдис, ӕмӕ йӕ сӕрӕй зындысты быдыртӕ иууылдӕр. Схизӕн ӕм уыдис ӕрмӕст иуырдыгӕй, уый дӕр цыппӕртыл быргӕйӕ. 1614 азы хъӕумӕ ӕрбабырстой персайнаг сах Аббасы ӕфсӕдтӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй мӕсыгмӕ схызтысты, ӕрцӕттӕ кодтой сӕхи тыхгӕнджытимӕ схӕцынмӕ. Цалдӕр бонмӕ цалдӕр хатты сах ӕфсад скодтой фӕлтӕрӕнтӕ мӕсыг бацахсынмӕ, фӕлӕ та-иу сыл мӕсыг хъахъхъӕнджытӕ бӕрзӕйсӕттӕн цӕфтимӕ ӕмбӕлдысты. Ракалдтой-иу сыл уӕле дуртӕ ӕмӕ-иу сӕ уыдон сӕ хъӕлӕсы ахастой. Уӕд, зӕгъы, сах ӕфсад загъта, сыдӕй сӕ амарӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сыл иу рӕстӕджы уӕлейӕ мӕсыгӕй цъамадӕгтӕ галыгъдтӕ ӕппарын байдыдтой. Уӕд бамбӕрстой, тыхгӕнджытӕ ницы сын рауайдзӕн уый, ӕмӕ мӕстӕймӕлгӕ ацыдысты сыхаг ком Ӕрхонмӕ. Цъамады хъӕуы мӕсыг та абоны онг нымайынц табуйагыл. Кӕддӕр ӕй арв ӕрцавта, ӕмӕ йӕм уый фӕстӕ ӕрвылаз Черчесты мыггаг куывды фӕцӕуынц куыд Уациллайы кувӕндонмӕ. Цъамады ма ис Тхосты кадджын дзуар дӕр. Уырдӕм ӕрвылаз куывды йӕ бӕрӕгбоны хурӕй, къӕвдайӕ ӕнӕмӕнг сӕмбӕлынц ардыгӕй алидзгӕ мыггӕгтӕ. Ӕмӕ та уӕд рагон кувӕндоны фӕхайджын вӕййынц йӕ миназон уӕларвон фарнӕй. Фыдӕлтӕй ахӕм таурӕгъ ӕрыхъуыст Тхосты дзуары тыххӕй. Кӕддӕр, дам, Цъамадмӕ ӕрбалӕбурдтой тыхгӕнджытӕ. Цъамады фӕсивӕд фӕцӕйцыдысты тохы сӕ ныхмӕ, ӕмӕ, дам, Тхосты кувӕндоны цурӕй сӕм рувас рацыди. Кувӕндоны фӕстӕмӕ бауад ӕмӕ уырдыгӕй ногӕй лӕппуйы хуызы ракаст ӕмӕ сӕм дзуры: «Цъамады фӕсивӕд, мачи уӕ фӕтӕрсӕд уыцы тохы, ӕз дӕр уе ввахс уыдзынӕн», зӕгъгӕ. Ацыдысты, дам, хӕстонтӕ фыдгӕнджыты ныхмӕ ӕмӕ сыл ӕнцонӕй фӕуӕлахиз сты. Сӕхиуыл иунӕг цъӕррӕмыхст дӕр не рцыд, афтӕмӕй фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй ӕрбаздӕхтысты. Урсдоны комы дзуарджын, табуйаг бӕстӕйы адӕм кӕддӕриддӕр архайдтой рӕстӕй цӕрын ӕмӕ хӕст кӕнын кувыны гъдӕуттӕ. Ӕргомӕй уыдтой дзуарӕн се ххуыс дӕр ӕмӕ сӕ фыдӕх дӕр. Алы ирон лӕгӕн дӕр кӕцыдӕр сӕрмагонд комы ис йӕ мыггаджы, йӕ хӕдзарвӕндаджы гуырӕн авдӕн ӕмӕ йӕ ӕрвон хъомысӕй арфӕгонд чи кӕны, уыцы рагон дзуар. Иры хӕхбӕстӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ та у ирон адӕмӕн йе ппӕт монон ӕмӕ культурон бӕркӕдты ӕвӕджиауы хӕзнадон. Рагон фыдӕлты цалынмӕ уа мысӕг ӕмӕ сыл хъуыдыгӕнӕг, уӕдмӕ сӕ кад ӕмӕ фарн цӕрдзысты ног фӕлтӕрты амондӕн. Цы заманы сӕ ферох кӕнӕм, уым атайдзыстӕм ӕндӕр адӕмты хсӕн, уымӕн ӕмӕ бӕлас йӕ уидӕгты фӕрцы куыд цӕры, афтӕ алы наци дӕр цардхъомӕй баззайы ӕрмӕст фыдӕлты фарны бӕркӕдтимӕ фидар уидӕгтӕй баст куы вӕййы, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ Фыдӕлтӕй нын фӕдзӕхст Ирыстоны хӕхбӕстӕ кӕддӕриддӕр хъуамӕ уа не гас адӕмы йӕ алыварс чи рбатымбыл кӕна ӕмӕ йын йӕ цард ӕнустӕм чи рухс кӕна, ахӕм табуйаг ӕмӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнинаг зӕхх.